Ua leej txhais tus na. Tam sim no ces kuv coj kuv pab me nyuam no peb mus tuav qaub noj na. Peb yuav mus tuav qaub tog raj noj na. Seb nej puas nco txog nej ua nej yav ntuj qub qab nej tau tuav li no noj na. Nej caum caum saib peb seb peb tuav li cas, noj li cas na, es nej ho puas tau noj dua li peb noj na. Ces peb tseem tuaj mus txiav raj xwb na. No, peb yuav mus txiav xyoob los tuav qaub tog raj noj na. Nrog peb mus txiav xyoob na. Txiav qaub los tuav, txiav xyoob los tuav qaub tog raj, tuav qaub cawj. Yog qaub cawj ne yog kawg. Thaij no mas, thaij no kiag. Luaj no thiaj ntev, thiaj laib ntev. Qhov twg thiaj muaj xyoob loj no? Ntawm qab tsev ntshe tsis muaj xyoob loj rau peb tuav qaub a. Pub thaum ub peb tsob plawv no peb laib thov noj thiab ho cas es tsis loj tsis tau li lawm. Ces tsob tod tuag na. Tus xyoob loj na. Tus lub ko mos mos, mos mos tsis zoo os. Ob tuav ces plhuv to qab os. Yav ntawd, yav niag ntawm koj ne. Nws muaj fiab na. Muaj cov loj li tus, ib tug no ne. Tab sis nyob puag hauv rab riam txiav puas laib thiab as. Tib co nyob plawv nkaus xwb as. Aib, mus nram tus qaub ntawd puas yog qaub cawj? Ob lub me nyuam tsev, ob lub tsev ne. Nkaus yog na, nram lub ntsis los noj qaub cawj na, tsob no na. Tsis yog qaub mas koj na. Qaub mas koj. Dam kiag ib yav ntsis koj mas, dam kiag ib yav ntsis hauv puag hauv mas, dam kiag ib yav ntsis puag hauv. Dam kiag kom laus zog puag hauv mas. Dam kiag lub ntsis laus laus puag hauv mas, ruam muab dam tsis koj na. Dam kiag ib yav saud coj los tev noj lub plawv hauv mas, nyuam dam koj. Cov koj iab. Ho yuav muab pov tseg tuam no tuam. Tus ntawd txaus koj txiav tsawg tus. De cov nplooj mas koj no peb mus qhwv ntsev no. Nqa neb cov nplooj tab coj peb coj mus qhwv ntsev no. Nqa cov nplooj ntawm koj cov mos zog coj peb qhwv ntsev na. Tsawg leej ua tsawg lub tog raj os. Nqa coj peb qhwv. Tsis au los au. Ib ob, ua, koj yog ib, ob, ua, lawv ob plaub rau laib kawg mas. Tsis yog, ib yav ko ob leeg, ib lub ko ob leeg. Koj, kuv tias ib lub ko ob leeg, ob. Ua yog. Plai tsis au, plai me. Txiav kiag kom ntev zog pliag mam mus txhij. Laus khiav koj mas. Khiav koj. Tau lawm. Laib os. Txhua plai tsis au, plai me tsis pub plai noj ces. Txhua tus duav. Ua luv luv. Yav duav kom lub hauv paus kom loj tsawv na, kom tuab tsawv na. Tsob pem no tsis muaj los? Tus mus plai ntag ho yog plai os. Kho cov mos mos ntsev noj miab na. Nej tsis tau kuv li os. Ces laib lawm. Txiav tau lawm ces pais. Pais ces yuav coj mus tuav. Ua yog. Tom qab tog raj no na. Cov phooj ywg sawv daws na, nrog peb tom qab tog raj no na. Ces tsis ntse mas kuv ntshai yog tawg xwb lawm. Ces ntse mas ib li. Tawg qhov twg na? Ntsia los, los tuav thaij no kuv mus lawv me ej sab tod. Koj me dab niag tim no ntshe ib xyoos no tsis pom ib teg li. Nrog koj tus dab peb phuab tsis siv no. Ces tsis nyiam ces ua me ntsis xwb mas yom, kom txhob hlais nej xwb yom. Ua me ntsis xwb. Kuv a. Tsiab tsis tau los. Lub ko cov ntxoog lub no. Xyoob chob chob kuv a. Ho tsis twb chob kuv dab qaum no tiag. Luv thiaj li kom los noj. Ua tob tob ces kuv tsis los noj. Pleb, tag kis ces duab ntoo tsis laib noj. Tag kis ces Moom Toob mus noj ke yom. Ntev no pob. Txaus, txaus, ua ua. Sib huas. Ua tsob tsis tom kuv li. Khawb na. Ua lub pem ces kuv laib kom zoo muab ua tsi no los. Tau mas. Es lub es mos ib mos es yav pem. Tsis noj. Koj rau ntsev ub qaub ho. Xaam os. Tshuav leej lus. Au, nej cov muaj raj, suav nej cov raj tsawg lub xwb ho. Txhua tus duav tuav na. Pab no ces yog wb pab me nyuam tag nrho xwb na. Coob kawg. Pab tom no yog pab me nyuam tag nrho. No tus niam tais hluas. Tus ntxhais hlob. Nrab, no yog Au Peb, no yog Laj Lis, no yog Tub Os. Tus no yog Tub Os. Tus no yog Au Peb. Tus no yog Au Peb. Tus no yog Pog Nyaum. No yog Maum Toob. Es los qhov ncauj mas los tsis tau luag luag nrov. Thaj qhov twg tsis tau laib no. Noj qab los cas ntshav liaj vog xwb laib lawm. Laib tus duav lawm. Tso qhov ncauj ho. Tau lauj. Ntsev tau ntawm aib lus nraub qaum. Tam phib koj. Phib no. Tam xwb. Phem no. Phem lawm. Phem ni phem phem mas dawb phem ni na. อันนี้คือน้ำตาลนะจ๊ะ น้ำตาล อันนี้คือแป้งนัว แป้งนัวจ้ะ เกลือ Qej los. Qej ne nyob twg? Nqaij lub qej tuaj. Nqaij kiag nplais. Laiv mas. Tsis nco qab pib tuaj ne yom. Pib muaj xwb no. Ab, ของใครสิ เอาเผ็ดส่ำใด เอาเผ็ดบ่ โอ้ เผ็ด เผ็ด เผ็ดว่าได้ เผ็ดนี่นะ Mam rau rau ib lub zus. Au tus ni mas xuaib cas. Npau xeb no tseem tawm xav no. Tus o no diam kua phom npaum tus o. Au phem mas. Mas tsis phom mus. Ib, nej ntshiab ne. Nej ntshiab npaum au phem tib nej ntshiab na. Ntses poob no haib dawb. Ib xoom qhov li npaum. Phem dai mas phem li na. Tau au ib npaum. Tau. Phem dai, tau ib anis mas phem txhut txhut na. Tus o phom lawm. Tsis nres li sav. Hais koj nres no. Los na, los nrog peb tuav qauv noj ua ke na, nyias tuav nyias zaws li na. Cov no ces yog qaub cawj na. Nws nyob deb deb xwb ces kuj tsis thaij yom, kuj tsis thaij thaum mus ntov na. Yog tus rau tsho daj ntawd, ho tus ntxhais nrab ces yog tus ntawm plaub hau ntxhov poog ntawm no. Ho tus tub yom, tus tub ces yog tus ntawm no na, tib tug tub no xwb thiab ib tug mos mos liab tseem ev los dab qaum nraud na. Tshuav ib tug los, tshuav niag kub ci yom. Ces tshuav ib tug ntxhais thiab na, 2 xyoos ntau mus ua si lawm. Mas kuv Ces Koj do xwb los. Los nawb, nrog peb noj qaub yuav qab tshaj li nawb yom. Quaj quaj tsi os. Ib tug me me kuav no na, ib tug me me kuav no. ใส่น้ำตาลทราย ของไผ่ส้มใส่น้ำตาลทรายเด้อ Peb tus noob xaum lam xaum ni mas, mas tej vias mas vas lub, mas tej vias mas vas. คนสวยมาแล้ว Nqa qhov ci tuaj tob na, tuaj tob nws tus phauj. Tus wb na, tus hnav tsho xim vuas no yog tus wb na, tus wb thiab noob. Tus txaij no yog noob. Has koj mas tej vias mas no, qhaum koj mus. คนอยู่ในเมืองอะ มันจะผิวจะต่างคนอยู่บ้านนอกเนาะ บ้านนอกนี่ดำดำ คือหมานี่ หมานี่นี่ อู้ ดำสุดเลย Cas no rau aib tiag. Aib dhau qab lawm. Ua tuaj os koj nrov zoo ne. Nploj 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 no niam ntag. Mos tas as, ntsoog tas as, nrov zoo koj. Tau yam hab pom qab. Ub, laib yog. Xeb pab. Ok. อร่อยไหม Ok. อร่อยครับ อร่อยครับ ผู้ชายเขาจึงครับ ผู้หญิงค่ะ Ib no has koj mas ib no puas dai yom? มือกล้องก็อยากกินเด้อ Qab los qaub, nkaus qaub ncaug luaj li ne. Kuv nqhis kawg li ne lawm, cas kuv tsuas ib raj kuv thiab ne. Pab tog lawm qab tshaj plaws li os. Nej li pom qab. Tag tag. Koj tsis muab kuv xav khaws li. Laj Lim raj qab xub. Ob rau mas, ob rau mas, ob rau mas. Kuv thaij neb sib pub. Ib ob peb. Lawv yuav kheev lam. Tsob txiv nyob kiag ntawm no xwb mas yom. Peb ces mus txo kiag ib ceg nrov voog los ces peb mam li tuav kiag nram tsob txiv no ntshe qab heev li thaum ib peb xab mais na yom ni yom. Noj tas txhob mus hij no nraug a. Nraug teeb plaws. Noj cov txiv no mas lawm quav hniav mas ncw tshaj plaws. Lawv noj cov txiv no noj tag mus quav hniav txhawj nkaus cov txiv no. Thiab ua rau nws quav hniav cov ntsuab ntsuab ya. Pom qab lawm siv tag los. Phua hlo xwb mas. Txiv qab tshaj plaws li yom. Ub, qab tshaj plaws noj tag nrho li yom. Tag nrho na. Noj tag nrho xyov tsaj qhuav yog. Lawv noj tas ces kuv mam los yaim raj. Nyias yaim nyias li tsam no. Ntxim qab tiag, qab tiag tiag li no. Qab tsau. Hnub qhov no ntau ntau. Ub, coj ntxim ntxim qab qab. Peb li peb ces rau ntau tshaj plaws peb li ntsim ntsim a. Kuv tus me thab ham tuaj. Kuv tus me thab ham na puas tab kuv tas los no ib pliag kuv tig nws tsis kam no kuv tav nws tas los nws tseem pub pub nws pab nws los no kuv tig tig los nws tias los no. Ua nag hmo kuv tias kom nws niag niag kuv qhia nws niag niag kuv ib pliag kuv xuas sab phu los kub kub ntswg. Pliag kuv xuas sab phu kub kub ntswg. Los mas nws haj tas tsis kam. Ntxim qab tiag. Lawv kuv no tsis tau tus kheev tus kheev tus xwb. Tab ntev twb noj laib. Thaij tom no mas. Tau li ne. Ntau no. Tau los me. Tom yog kub ci ntag. Noj kom tab tom hu huam yees a. Muab tsis laib yaim yaim a. Tsa siab tas tas. Koj hais tias noj tsis tau ces mas pom khawv kiag. Noob hais tias Noob noj tsis tau ces mas Noob pom khawv kiag no. Koj raj qab ntsev sas. Es wb raj qab ziab yom. Wb raj ntsim ntsim ho. Ntsim ntsim qaub qaub. Raj kom wb raj ntag. Wb raj yog wb raj, wb raj yog raj ntau tshaj plaws. Ub, nyias qab txawv nyias yuav. Ntau no, ntau no sis nyias qab txawv nyias, nej twb noj tas nej cia kuv khee, kuv yaim yaim. Kuv yog nkauj Hmoob Tsab os. Es thaij cas no? Laib os. Rov maj nkaus tas kuv thaij tsaus zog. Laib os. Thaij lawv thaum hliav nplaig. Ntxij hniav kom puas koj hniav ntsuab ntsuab thiab. Koj yuav thab ntsuab. Muab kuv cov ntawd coj tav rau ntawd phaj ntawd lauj yom.